Mal vient de plus loin. À bien au fils d'Égypte, sous les lois de Liman, je m'étais engagé, mon repos, mon bonheur semblait être affirmé. Athéna me montre mon superbe ennemi. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne volaient plus, je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étranger et brûlé. Je reconnus Vénus. Et ces feux redoutables d'un sang qu'elle poursuit tourment inévitable par des voies assidues, je crus les détourner. Je lui bâtis un temple et pris soin de l'ornée, de victime moi-même à toute leur entourée. Je cherchais dans leur flanque ma raison égarée d'incurable amour, remède impuissante. En vain se les ôter ma main bouillait à l'encens quand ma bouche implorait le nom de la Dis. J'adorais Hippolyte et je le voyais sans cesse. Même au pied des autels que je faisais fumer, j'offrais tout à cieux Dieu que je n'en sais nommer. Je l'évitais partout. Au comble de misère, mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Contre moi-même, enfin, je sais me révolter. J'excitais mon courage à le persécuter pour bannir l'ennemi dont j'étais idolâtre. J'infectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil et mes cris éternels. La rage du sein et des bras paternels. Je respirais haut et non, et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence.